Halo guys, kali ini kita akan mengupgrade prosesor dari Toshiba C640 dari Core i3 380M menjadi i5 540M. Yuk kita simak. Kita akan melihat dari spesifikasi laptopnya sebagai berikut. Kita buka klik kanan properties, lalu akan muncul spesifikasi sebagai berikut. Ini tertera dengan prosesor Core i3 M380 dengan clock GHz 2,53 dengan RAM 4GB. Pertama, sebelum kita mengupgrade prosesornya, yaitu kita harus melepas dulu baterai dari laptop tersebut untuk mengurangi kesalahan fatal dari korsleting listrik. Selanjutnya ada berapa mur ini? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 mur yang harus kita lepas. Kita coba lepas RAM-nya. Selanjutnya kita lepas untuk harddisknya berkapasitas 1 TB dengan merek Toshiba. Lalu kita lepas untuk mur penahan DVD ROM-nya agar bisa kita lepas, karena di bawah DVD ROM-nya ini ada baut yang harus kita lepas juga. Apabila sudah melepas mur di bagian belakang, kita bisa lepas ini guys. Lalu mur pada penahan keyboard kita lepas sebanyak 2 buah. Selanjutnya kita bisa lepas keyboardnya. Di bawah keyboard ada penahannya. Murnya ini juga harus kita lepas agar keyboard casing bisa terpisah. Kita lepas fleksibel talkpad, fleksibel power, fleksibel speaker. Lalu selanjutnya kita bisa lepas lihat untuk motherboardnya. Kita melepas terlebih dahulu fleksibel power, fleksibel LCD, dan juga selanjutnya kita coba angkat motherboardnya.
Ini kita lepas dulu untuk wifi adapternya. Di sini tempat prosesornya yaitu i3 370M. Kita coba untuk upgrade menjadi i5 540M. Selanjutnya kita bisa lihat untuk prosesornya ini soketnya RPGA ini 380M. Selanjutnya kita lepas untuk soket prosesornya, bisa ini kita putar ke kiri. Nah ini sudah, ini tinggal dilepas seperti ini. Ini prosesor yang lama kita bandingkan dengan prosesor yang baru kita beli seharga 350.000. Ini untuk prosesor yang baru. i5 540M dengan turbo hingga 3,1 GHz, lebih cepat daripada prosesor sebelumnya yang hanya 2,5 GHz untuk speednya. Selanjutnya kita coba untuk membersihkan. Seperti ini ya guys. Seperti ini kita cocokkan dengan V-nya, jangan sampai gelap bengkok. Kalau sudah plug and play, tinggal kita kunci guys. Dengan memutar searah jarum jam, kita kasih thermal poster. Setelah itu kita tutup kembali guys. Selanjutnya kita pasang kembali guys. Kita pasang terlebih dahulu untuk kipas prosesornya, lalu kita pasang. Kita pasang untuk fleksibelnya. Kita pasang covernya.
Setelah itu kita pasang lagi. Bismillahirrahmanirrahim, bisa guys. Nah ini dia guys, udah masuk i5 M540. I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in a Benz.